Gimana kesan-kesannya setelah goes dari lapangan Merdeka? Dengan tanjakannya, bro. Banyak yang tipu guys. Banyak yang Katanya tipu. 2 kilo lagi, rupanya 10 kilo lagi guys. Ditipu kita. Ini sepeda listrik kita mana ini? Ah, ini sepeda listrik. Ah, ini sepeda listrik. Ya dikira aku pakai listrik ini. Ini sepeda listrik nih. Ini sepeda listrik. Ini sepeda manual rasa listrik. Ini. Ah, sepeda listrik.